Okay, croeso i'r tutorial yma. So, yr ail un yn y cyfres ar gyfer y pecyn gweithgaredd Scratch. So, yn y fideo diwethaf, wnaethon ni creu game drysfa. A rhaid chi arwain cymeriad o gwmpas y drysfa i cyrraedd rhywbeth. Ond tutorial yma, byddwn ni'n edrych ar sut i creu game lle mae un cymeriad yn dilyn y mouse pointer neu'ch bus chi ar dyfais symudol. A wedyn mae cymeriad arall yn dilyn chi, ac os maen nhw'n dal chi, chi'n colli y game. So, mwy o amser chi'n goroesi, heb cael eich dal, y mwy o pwyntiau byddwch chi'n ennill. Okay, so, y cam cyntaf bydd i dewis cymeriad cyntaf. Fi ddim yn mynd i dewis y cymeriad y cath yma. Fi'n mynd i cael gwar o'r cath trwy gwasgu ar y bin yma. Yn gyntaf, actually, gan i dewis y iaith Cymraeg. So, os chi'n gwasgu ar y botwm fan hyn, wedyn dewis Cymraeg o'r rhestr. OK, nawr gallwn ni roi'r mouse traws y llun yma, y botwm yma, dewiswch gorlun, gwasgu arno fe, a ni'n gallu dewis cymeriad o'r rhestr, o'r llyfrgell sydd yn ni fan hyn. Byddai'n dewis... Sa'n gwybod beth yw'n ni dewis. Pale. Gan i cael pale, a byddwn ni'n cael key yn jas o'r pale. Felly, mae angen dewis corlun arall ar gyfer yr un sy'n dilyn. So, gyda key. OK, falle byddai'n mynd dog 1. So, key cyntaf yna. OK, a'r peth cyntaf ni eisiau gwneud pan ni'n creu game yw bod ni'n sicrhau bod y ddwy cymeriad yma yn dechrau mewn llefydd gwahanol. Os pwrpas y game yw bod y key yn dal y pale a ni'n trio redig i ffwrdd, wel, maen nhw'n cyffwrdd yn barod. So bydd y game yn dechrau ac yn syth bydd e'n gorffen. So ni ddim eisiau hwnna, ni eisiau nhw dechrau mewn llefydd gwahanol pob tro. Gwahanol, bod nhw'n dechrau ar wahân pob tro, nid mewn llefydd gwahanol yn unigol. Felly, os ni'n symud y key mewn i'r cornel chwith, fi'n gwasgu arno fe, clicio a wedyn llusgo fe. A ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'r pale, lawr yn y cornel gwaelod ar y dde. A dyma'r llefydd ni eisiau nhw i ddechrau'r game pob tro. So beth ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i gorfod rhoi cyfarwyddiadau i'r ddwy cymeriad i dweud wrth nhw beth i wneud. Ac ar y chwith, mae gyda ni'r cyfarwyddiadau i gyd. So, y rai glas yw'r rai symudiad. Mae gyda ni rai edrychiad sy'n newid sut maen nhw'n edrych. Mae gyda ni sain, digwyddiadau, rheoli ac yn y blaen. Lot o fanna. Ond beth ni eisiau dechrau gyda gyntaf yw digwyddiadau, sef events yn y Saesneg. So, mae'r rhain fel arfer yn blociau het. So chi'n gweld y siap sydd dyn nhw, maen nhw'n fel baseball caps. A maen nhw wastad yn mynd ar y top. So unwaith mae digwyddiad yna yn digwydd, wedyn gallwn ni rhoi cyfarwyddiadau i'r cymeriadau dilyn ar ôl i'r digwyddiad yna digwydd. So y digwyddiad ni eisiau yw pan mae rhywun yn gwasgu y banner gwyrdd, y botwm yma. Dim byd yn digwydd ar y funud, ond ni'n gallu rhoi cyfarwyddiadau i'r pale, ac i'r key i dweud beth sy'n digwydd, beth ni eisiau nhw wneud pan ni'n gwasgu hwn. So, ni'n mynd i dechrau gyda'r pale. Nawr, fi'n gwybod fi'n rhaglennu ar y pale nawr, oherwydd mae llun o'r pale fan hyn, a mae hwn wedi uwcholeuo yn glas. So, mae unrhyw cyfarwyddiadau fi'n rhoi fan hyn, mynd i effeithio ar y pale. Felly, mae angen pan bydd y banner gwyrdd wedi clicio. A fi eisiau'r pale, peth cyntaf sy'n digwydd pan fi'n gwasgu ail ddechrau, neu mynd, yw bod y pale yn mynd nôl fan hyn. Felly, oherwydd fi wedi rhoi yn y lle yn barod, gyd sydd angen i ni'n wneud yw dewis y bloc mynd i. So, yr un hwn gyda X ac Y ar rhifau ynddo fe. So, chi'n gallu gweld bod rhain yn cyfateb i'w rhifau o dan y sgrin fan hyn, so y lleoliad y pale. So mae fe'n rhoi mewn y rhifau dros chi. So dim rhaid chi gweld lle mae'r pale, a wedyn type fe mewn. Mae fe'n rhoi e mewn yn automatic.
Okay. Yr ail peth ni eisiau sicrhau yw bod y pêl yn ymddangos ar y sgrin. Wrth i'r gêm gorffen, bydd y pêl yn cuddio. Felly mae rhaid ni wneud yn siŵr bod e'n dangos eto. So, bydd hwn mewn edrychiad, ond bydd rhaid chi sgrolio lawr tymau bach i ffeindio'r bloc dangos. Okay, dyna fe, dangos a cuddio. So, pan ni'n gwasgu y baned gwyrdd yma, mae'r pêl mynd i symud i'r lleoliad hwn. So, yn syth, bydd e'n fel teleportation, a wedyn mae'n mynd i dangos. I profi bod hwn yn gweithio, gallwn ni llusgo'r pêl rhywle arall, gwasgu'r baned gwyrdd, a mae'n gwneud beth ni eisiau fe wneud. Nawr, ni eisiau wneud yr un peth gyda'r ci. Ond wrth gwrs, beth sy'n gwahanol yw bydd y rhifau, y lleoliad, mewn fan hyn, cyfesuronnau X ac Y yn wahanol. So fi eisiau rhoi cyfarwyddiadau tro yma i'r ci, felly mae'n rhaid i fi gwasgu ar y ci lawr fan hyn o dan y sgrin. A chi'n gweld mae'r cod wedi mynd oherwydd mae hwnna dal o fewn y pêl. Does dim cyfarwyddiadau gyda'r ci eto. Ond ni eisiau'r un fath o beth. So pan mae'r baned gwyrdd wedi clicio, a wedyn, fi wedi rhoi lle fi eisiau fe mynd yn barod, so mynd i, a wedyn dangos. Gallu profi bod y ddau yn gweithio nawr. Pan mi'n gwasgu'r baned gwyrdd, maen nhw'n symud i lle fi eisiau nhw mynd. OK, so maen nhw gyda safleoedd i ddechrau'r gêm. Nawr, ni eisiau newid sut maen nhw'n ymddwyn wrth i'r gêm rhedeg. Felly, beth fi eisiau'r pêl i wneud yw i ddilyn y pwyntydd llygoden, y mouse pointer. So, y cursor ar y sgrin. Bydd hwn yn gweithio gyda'ch bus wrth chi'n gwasgu gyda iPad neu dyfais symudol. So, mae angen i ni, mwyn i pwyntio, i dilyn rhywbeth, mae angen i ni pwyntio tuag at fe, a wedyn symud. Os fi'n pwyntio at rhywbeth a wedyn symud, fi'n mynd i dechrau dilyn fe. Os fi'n ailadrodd y camau yna, pwyntio a symud, bydd e'n yn y pen draw, bydd e'n dilyn y peth yna. Felly, mae angen i fi pwyntio, so pwyntio tuag at pwyntydd llygoden, a symud. Ond, os fi'n gwasgu, chi'n gweld mae'r pêl nath ei wneud e unwaith. OK? Problem sydd ni eisiau ei fe ailadrodd y 2 cam yma, just y 2 yma, ailadrodd e nes bod y gêm wedi gorffen. Felly, o fewn y categori rheoli, byddwch chi'n gweld blociau yma, sydd gyda lle o fewn y bloc i roi blociau eraill. So, y bloc yma am byth. Mae hwn yn mynd i ailadrodd beth bynnag ni'n rhoi tu fewn fan hyn am byth. So, os fi'n rhoi y 2 bloc yma, llusgo nhw mewn fan hyn. A wedyn, rhoi y am byth a cysylltu fe gyda'r dangos. Nawr, os fi'n gwasgu y baned gwyrdd, mae'r pêl yn dilyn y pwyntydd llygoden. Mae'n pwyntio tuag at fe, a mae'n symud 10 cam. Pwyntio, symud 10 cam. A dyna ti, chi'n gallu dilyn rhywbeth. Os fi'n aros yn llonydd, mae'n mynd yn bach yn confused, a mae'n dal yn ceisio dilyn, ond mae'r mouse pointer ddim yn symud, pwyntydd llygoden. Nawr ni eisiau, i'r ci, neu rhywbeth tebyg iawn, ond mae'n mynd i dilyn y pêl yn lle y pwyntydd llygoden. Felly, ni'n mynd i'r ci, yr un blociau sydd angen, pwyntio tuag at, symud, am byth. Ond, ydyn ni eisiau fe dilyn y pwynt llygoden? Na, ni ddim. So ni eisiau fe i dilyn y pêl, sef ball. Eto, newch yn siŵr bod chi'n rhaglennu hwn o fewn y ci, nid o fewn y pêl. A un problem bydd dyn ni yw, os mae'r ci yn symud 10 cam, so yr un nifer o camau ar pêl, mae'n mynd i symud yr un mor gyflym. A bydd hwn yn creu gêm eithaf anodd i ennill. Bydd chi'n colli yn eithaf syth.
Felly, ni'n gallu arafu y ci trwy newid faint y camau mae fe'n symud, so newid A5. Nawr chi'n gweld mae'r ci yn dilyn y pêl, mae'r pêl yn dilyn y pwynt y llygoden. Okay. Beth sy'n digwydd pan maen nhw'n cyffwrdd? Wel, maen nhw'n mynd yn bach yn crazy. Okay, bach yn wallgof. Felly, mae'r symudiad dyn ni am y ddau ohonyn nhw. Nawr ni eisiau rhaglenni beth sy'n digwydd pan mae'r ci yn cyffwrdd y pêl. So, dim wir os pa un chi'n neud y camau nesaf o fewn, ond mi'n neud e o fewn y ci. Felly, ni eisiau gwirio os mae'r ci yn cyffwrdd y pêl. So, mwyn gwirio rhywbeth fel yna, so to check something like that, beth sy'n rhaid i ni wneud yw defnyddio bloc os, yn Saesneg if statement, neu datganiad os yn Gymraeg. A dyma'r bloc os yn Scratch. So mae dwy bloc os yna, ac hefyd os yna fel arall. Ond just yr un hwn bydd angen arno ni ar gyfer y tasg yma. Okay. So fi'n rhoi hwn o fewn yr ambyth. So sa'n gallu rhoi o dan, dwi ddim yn cysylltu. A reswm fi'n rhoi o fewn yr ambyth yw fi eisiau fe parhau i wirio trwy'r amser. Wrth i'r game mynd rownd, a mae hwnna'n ailadrodd ac ailadrodd, fi eisiau fe bod i dal yn gwirio ydy'r ci yn cyffwrdd y pêl nawr. Beth am nawr? Ydy'n cyffwrdd nawr? Os mae fe ddim yn cyffwrdd, mae fe'n anwybyddu y cam tu fewn. Os mae fe yn cyffwrdd, wedyn mae'n mynd i dilyn y camau ni'n rhoi tu fewn fan hyn. So, yr amod, the condition, beth sy'n gwneud i'r bloc yma gweithio yw beth sy'n mynd mewn fan hyn. A'r amod ni yw ydy'r ci yn cyffwrdd y pêl. Felly, yn y blociau synhwyro, sef glas golau fan hyn, byddwch chi'n ffeindio cyffwrdd, mae'n gweud cyffwrdd pwynt y llygoden. A chi'n gallu newid hwn trwy gwasgu ar y saith i lawr fan'na i ball, so pêl. Okay. So, os cyffwrdd ball yna, a beth bynnag ni'n rhoi mewn fan hyn, bydd e'n digwydd os mae'r ci yn cyffwrdd yr pêl. So, beth fi eisiau digwydd yw fi eisiau ci i cuddio. I ddechrau gyda. So, beth sy'n digwydd os fi'n neud hwn? So, mae'r ci di cyffwrdd y pêl, a mae'n cuddio. So mae'n edrych fel mae'r pêl di bwyta ar ci. Mae'r pêl ddim di wneud unrhyw beth. Ni ddim di gwerth y pêl beth i'n wneud os mae fe'n cyffwrdd ar ci. Nawr, efallai chi'n meddwl, wel, y ffordd gallwn ni wneud hynna yw rhoi yr un fath o blociau sydd fewn i'r pêl. Ond y problem bydd dych chi, os ni'n wneud hynna, bydd un o'r rhain, naill yr un hwn, neu'r llall yn digwydd cyntaf, ac unwaith mae un o'n nhw wedi cuddio, bydd y llall ddim yn cyffwrdd bellach, felly bydd y llall ddim yn digwydd. Felly, beth sy'n angen i ddefnyddio fan hyn yw rhywbeth o'n i'n broadcast, neu yn Gymraeg darlledu. Nawr, ystyr hwnna yw bod chi'n danfon neges, ond mae'n dibynnu os mae rhywun yn gwrando ar y neges neu ddim, os mae rhywun yn ymateb. Mae'n fel, mae sioeau teledu a sioe radio, maen nhw'n darlledu mas i unrhyw un, ond mae'n dibynnu, does dim rhaid i pawb gwrando ar y neges, neu gwylio'r sioe, efallai bod rhai, efallai bod rhai ddim, a bydd rhai'n ymateb, a bydd rhai ddim. Felly, o fewn digwyddiadau, mae bloc fan hyn, sef darlledu. Beth ni eisiau newid hwn i, so mae'n gweud darlledu neges 1. Fi'n rhoi o fewn yr os, dwi'n siŵr bod e o fewn y bloc yma. A fi'n gallu rhoi neges newydd, a falle gallwn ni rhoi game drosodd. Does dim ots beth chi'n gael hwn, gallwch chi cael mewn bob, ond mae'n bwysig bod chi'n rhoi enw synhwyrol, fel bod chi'n gwybod beth mae'r neges yn meddwl, a pryd mae'r neges mynd i cael ei defnyddio.
Okay, so game drosodd oherwydd ni'n mynd i colli'r game os mae'r ci wedi dal y pêl. Okay, so fi'n darlledu neges. Ond fel ni'n dweud, dwi ddim yn effeithio unrhyw beth eto, oherwydd dyw'r pêl ddim yn gwrando am y neges. Felly, mwyn sicrhau bod y pêl yn gwrando, gwasgwch ar y pêl, a wedyn, byddwch chi'n gweld y bloc yn digwyddiadau eto fan hyn. Pan rwy'n derbyn, a mae'r neges ni nawr o fewn y bloc yma. So pan rwy'n clywed y neges game drosodd, beth dylai i'n neud i ymateb? A beth ni eisiau'r pêl i wneud yw cuddio. So o fewn y drychiad, cuddio. A wedyn ni eisiau'r game i stopio. Right. So ni ddim eisiau i'r game parhau. Felly, o fewn rheoli, reit lawr y gwaelod, mae fe'n gweud aros y cyfan. So'n siŵr os mae aros yw'r gair cywir, ond stopio'r cyfan. So nawr beth sy'n digwydd, unwaith mae'r ci yn cyffwrdd y pêl, mae'r ci yn cuddio, mae fe'n danfon neges, a wedyn mae'r pêl yn clywed y neges, mae'r pêl yn cuddio, ac wedyn mae'r pêl yn stopio'r game i gyd. So gan i weld sut mae'n gweithio. Mae'n digwydd mor gyflym bod chi ddim yn sylwi bod nhw ddim yn cuddio ar un pryd. Okay? A mae'r game di stopio. Nawr, sut fi'n gwybod mae'r game di stopio, er mae'r ddau di cuddio, yw, wel, fi methu gwasgu y bwtwm yma. Fel chi'n gwybod, mae'n coch ar y funud. O, unwaith mae'r game yn colli, mae wedi mynd. A mae'r bocs o amgylch fan hyn yn mynd i ffwrdd hefyd. Nawr, sut gallwn ni wneud hwn yn bach yn fwy, wel, fwy hwylus. Gallwn ni rhoi cefndir i'r game. So y llwyfan yw'r ardal ar fan hyn. Ni'n gallu dewis gefnlen. So backdrop. A gallu dewis unbyth fan hyn. Mae llwyth ohonyn nhw. Fi'n mynd i roi e... Beth fi'n mynd i roi e? Gwneud i dewis wetland fyna. So nawr, mae fe'n digwydd gyda cefnlen yn y cefn. Ond, ni dal eisiau cael rhyw fath o system ar gyfer y sgôr. So ni'n gwybod pa mor hir ni wedi goroesi yn y gêm yma. A pa mor dda ni yn y gêm. Felly, dyma lle mae'n mynd bach yn fwy anoddach. Mae rhaid ni ychwanegu rhywbeth o'r enw newidyn i'r gêm. So fan hyn, ar y chwith, blociau oren. Mae botwm mewn fan hyn o'r enw creu newidyn. Nawr, beth yw newidyn yw, mae fe'n enw, neu rhywbeth fel box. Mae gennych chi box, ac o fewn y box, chi'n gallu storio data. Falle bod e'n rhif, falle bod e'n enw rhywun, ac ar y box mae gennym ni label sydd yn dweud beth sydd o fewn y box. Mae fe'n rhoi syniad i ni beth sydd o fewn. So, mae'n gofyn i ni'n rhoi enw ar gyfer e. A yr enw yw beth sydd mynd i mynd o fewn y box. A ni eisiau cadw trac o'r sgôr. Felly ni'n mynd i storio sgôr yn y box. So, gan ni just gael fe'n sgôr. Okay, does dim o ar y... Fi methu rhoi o mewn fan hyn, gyda to ar y ben. A ni'n rhoi ar gyfer pob cyplun, a dim rhaid i ni gwasgu unrhyw beth arall, jyst gwasgu iawn. A chi'n gweld bod sgôr wedi cael ei ychwanegu i'r gêm. Okay, mae gyda ni rhywbeth sy'n dangos beth yw sgôr ni. Ond, dyw e ddim yn effeithio beth sy'n digwydd. Mae jyst yn ars yn 0. So hyd yn oed y sgôr, mae rhaid ni dweud wrth e pryd i mynd i fyny, pryd i ychwanegu mwy i'r sgôr ni. Felly, peth olaf ni'n wneud, a gallwn ni roi hwn o fewn y cefnlen. So jyst i ddangos chi, chi'n gallu rhoi cod o fewn y llwyfan hefyd. So os chi'n gwasgu ar llwyfan, fi'n gallu rhoi cod yn mewn. Felly, beth ni eisiau i ddigwydd? Pan ni'n gwasgu y banner gwyrdd,
am byth newid, a nid my variable, ond score, newid score gan 1. Okay, felly os ni'n gwasgu, pan ni'n dechrau'r gêm, mae'r sgôr mynd i fyny gan 1. Ond edrych pa mae'r gyflym yn mynd i fyny. Okay, so mynd i fyny yn gyflym iawn. Ond mae gen i system sgôr. Unwaith ni'n stopo, so ni wedi colli, mae'r sgôr wedi stopo, mae'r holl gêm wedi aros, a felly mae hwn wedi stopo, mynd i fyny. Problem ola sydd ni, os ni'n ail ddechrau'r gêm, ydy e'n mynd nôl i 0? Nac ydy. Oherwydd, ni heb dweud wrth fe bod ni eisiau fe ddechrau ar 0. A'r ffordd i wneud hwn yw y peth cyntaf ni'n wneud ar ôl i'r banner gwyrdd cael ei clicio, ni'n gosod, nid newid, okay, gosod sgôr i 0. Mae hwn yn mynd uwch ben yr ambyth, rhwng ambyth a pan bydd banner gwyrdd wedi clicio. Felly ni'n dechrau'r gêm, mae'r sgôr yn cael ei gosod nôl i 0 a wedyn mae'n dechrau cyfri i fyny. Okay, a chi'n gweld mae'n mynd nôl lawr i 0 pob tro. Os chi eisiau gweld faint o eiliadau chi'n goroesi am, falle bod yn amser, neu ti eisiau cael un sgôr pob eiliad, gyd mae'n rhaid i chi wneud, o fewn rheoli, mae gyda chi bloc aros un eiliad. Gall chi roi hwn o fewn y bloc fan hyn. Felly mae'n aros un eiliad, a wedyn mae'n newid y sgôr gan 1. So chi'n gallu gweld faint o amser wedyn chi'n goroesi am. A dyna ni. So chi wedi creu gêm Dilyn yn Scratch. So mae'n weddol hawdd, ond chi wedi dysgu llwyth o sgiliau gwahanol fyna. Sut i defnyddio newid dynnau, sut i ail-adrodd pethau, sut i gwirio os mae rhywbeth yn wir, os mae rhywbeth yn cyffwrdd o rhywbeth arall. Okay, sut i wneud pethau symud, cuddio a dangos, ac yn y blaen. Felly mae llwyth o pethau, sut i roi cefnau mewn. Gallwch chi defnyddio rhain yn geimau eich hun os chi eisiau creu rhywbeth eich hunan. Felly, dewch nôl ar gyfer y fideo nesaf, byddwn ni'n edrych ar amrywiaeth o sgiliau rhaglenni trwy wneud tasgau mewn Scratch. Mae'n dechrau yn weddol hawdd, a fych chi'n dysgu lot o sgiliau pwysig ar gyfer rhaglenni bydd yn helpu chi yn ysgol ac yn bellach ymlaen. Iawn, diolch yn fawr.